Nyob zoo os. Kuv los qhib lub VP li no rau peb pom tab sis mas seb seb zaum no nws puas pab tau tias lub Pi no nws puas tau ua hauj lwm. Ob peb ntu no los yog ib ntu no na, muaj coob tus phooj ywg yeej hu kuv hab nrhiav kuv sau ntawv rau kuv tias tij laug, koj puas paub ua lub VP hab koj puas tau kov dua tej no ne? Ces kuv yeej hais tias kov thiab ua no ces kuv yeej paub ua hab kuv yeej ua tau lawm. Tab sis tshwj xeeb hais rau koj hab kuv paub tias ua li no na, thaum nej tải tau lub ứng dụng Pi nej khai thác Pi tau los lawm no ne ces nws ua li no. Kuv lub ces thaum kuv ua ces kuv ua ntev ntev lawm no ces nws kuv kov kov peb zaug ces nws tsis pub kuv kov lawm ces zaum no ces nws mam rov qab pub kuv ua dua no na. Ces zaum no ntev ntev tau muaj yuav luag li ntawm rau xya hnub los yog yuav 10 hnub li tej ntawd lawm vim kuv nco tsis zoo ces nws yuav cas tab nco ces tau ib lub sij hawm zoo nkaus li ib lub as thiv ntau me ntsis kuv tsis kov lawm, ces kuv rau siab khawb xwb. Ces thaum twg tshwj xeeb kuv hais ncaj qha rau tus tias tsis tau txawj ua lub VP no, yog koj lub xov tooj koj tải tau lub ứng dụng VP los lawm no ces koj txhob nias ncaj nraim ntawm lub ứng dụng VP os. Koj mus rau tom lub tias ứng dụng khawb Pi no ces koj mus tod ces koj mam nias tod los rau ntawm qhov hais tias Pi Browser no yog browser no, ces nws cia nkag ncaj nraim los rau hauv lub tias ứng dụng VP, ces nws tawm. Ces yog ib, yog koj lub xov tooj los yog lub điện thoại chức năng nws tsis hỗ trợ rau koj lub phần mềm tias tam sim VP no no ces nws tsis tshwm cov no na. Nws tsis tshwm li muaj ob peb kab ntawv no. Nws tsis muaj cov tias nyias chat.pi, wallet.pi, nws tsis muaj cov no hab nws tsis muaj mini.pi tej no ces nws tsis tshwm li. Ces koj yuav kov npaum twg ces nws yeej tsis tshwm npaum no. Txawm koj nias mus rau saum sab xis saum kawg no, nias kom muaj lub tsev tias Pi no na ces nws yeej pab tsis tau koj hab nws tsis hỗ trợ hab nws tsis tias koj lub điện thoại chức năng nws tsis txhawb mus rau koj lub VP no na ces nws ua tsis tau hauj lwm rau koj no na. Ces yog li ntawd, kuv qhia rau koj hab kuv peb tias kuv qhov no no ces nws ua tau lawm no, ces nws thiaj li hais cas ces koj nias ncaj ncaj ces koj nias rau, yog koj tsis tau txawj kov dua no ces koj nias li kuv hais no, ces koj los txog ntu no no ces koj nias mus rau qhov tias wallet.pi na, đăng tải ví no, ces zoo li no lawm no ces qhov no yog ib qhov tam sim no yog ua tau lawm. Txog qhov no ua tau lawm no ces nws thiaj li tias mở khóa ví cụm từ khôi phục ví no ces koj nias kiag kab daj daj no tas nws muaj ib qhov lưu sao chép no na. Thiaj li muaj txog qhov sao chép no ces ua zoo no no ces nws thiaj yog qhov tias mus ua tau lub VP lawm. Tiam sis kuv yeej ua lawm no ces kuv tsis kov lawm os, kuv xav tias kuv tsis kov lawm es kuv muab qhia rau leej twg tsis tau txawj ua no ces kuv qhia xwb os. Kuv xav tias kuv tsis kov ntxiv lawm cia nws nyob nws no vim kuv twb test thử los yog kuv twb test tau lawm no ces kuv xav tias nws yeej tau xwb xwb. Es kuv test tau lawm no ne ces leej twg tsis txawj no ces mus saib li nyob laj qhia hauv hab peb muaj ob peb tug Hmoob yeej muaj qhia rau hauv kom sawv daws paub txawj kov no na. Ces zoo li no, kuv muab xa no ces kuv muab kov rau ntawm no. Ces lub no ces kuv hais rau nej tias kuv qhia nej ua xwb tab sis kuv tsis kov vim lub no yog ib lub hnab nyiaj no na. Lub hnab nyiaj ces kuv lub hnab nyiaj kuv tus mật khẩu hnab nyiaj no kuv tsis qhia rau nej os. Kuv qhia hab kuv muab kov rau saum no no rau sawv daws pom tso tab meeg sawv daws pom ne ces tom qab muaj zoo nkaus li muab hais meej no yog hais ncaj qha tias muaj tub sab nyiag tau kuv cov Pi no lawm no ces kuv los tham kuv los hais txog txij no ntxiv. Tom ntej no ces kuv tsuas hais txog txij no xwb. Ces yog mus ntxiv no ces yog leej twg xav tias kom kuv pab no ces hu ncaj qha tuaj rau kuv es kuv ho mam pab hab kuv mam qhia ua. cia kom hais tias koj muab xauv los yog koj muab tso li cas kom koj tus mas khaum no txhob poob txhob pawv es kom nyob twj es tom qab mas koj thiaj nrhiav tau, koj thiaj lauj tau. Ces tseem tshuav ib qho lus, ib lo lus tseem ceeb tseeb kuv hais li no. Leej twg txawj kov lawm ces yooj yim, yog leej twg tsis txawj kov ces nyuaj heev. Tiam sis yog koj txawj tau rov taum tau lub viv pi no los txog rau ntu no na, los txog rau ntu no lawm no na, ces tus mas khaum no mas nws tsis yog tias tus mas khaum koj yuav sau li no tau os. Mas tus mas khaum no yog tus mas khaum hauv hem thoov viv pi mas nws xa tuaj rau koj na. Nws xa tuaj rau koj mas tam sim no ces nws tsis tau txog caij hais tias koj yuav lauj tau nyiaj es yuav tau, tab sis txog caij thaum luag lub hem thoov daus pi ntawd na, luag xauv hlo luag kaw nkaus lawm no ces koj tus mas khaum no koj tsis tuav ruaj na, no ces koj cov pi no yuav txawm tau li 300 pi, 500 pi, 1000 pi los yog 60,000 pi los yog 10,000 pi, 20, 30,000 pi. Ces koj tus mas khaum no na yog koj ua poob lawm, koj tsis muaj koj tus mas khaum no lawm no ne ces hais qhia rau koj meej meej hab koj paub tseeb tseeb hais tias koj tus mas khaum lub viv pi no poob lawm no ces koj cov pi ces yeej yog số không xwb os, yeej yog nws tsis tau ib yam dab tsi na. Tsuas tau hais tias kuv mas tau npaum no pi, tab sis tshwj xeeb koj tsis tau test thwm los yog koj tsis tau thwm chuyển pi li no mus rau lwm lub tài khoản pi no ces koj cov pi yuav ntau npaum twg los koj tus mas khaum no thaum luag kaw qhov rooj lawm es luag tsis pub txhua tus tag nrho hauv lub hem thoov pi no khawb pi miễn phí lawm, ces thaum ntawd koj yuav muaj pi ntau npaum twg los koj tus mas khaum no poob lawm no yog koj tus password no poob lawm no ces koj ua tsis tau ib yam hauj lwm dab tsi. Koj cov pi no yeej tsis muaj giá trị lawm, ces thaum ntawd koj tag lug txhua yam koj tag tsis muaj dab tsi li. Ces yog li tam sim no mus txog yuav xaus thaum luag hais tias hệ thống mas yuav dừng khai thác lawm no ces thaum ntawd mas koj yuav tau kov hab koj yuav tau los muab cov no kov es koj lưu tus mật khẩu no tso tseg no na. Koj lưu tus mật khẩu no tso tseg no ces thaum ntawd koj muab tus mật khẩu os, tsis koj thaij duab os, koj yuav tsum xa tso rau qhov twg kom ruaj ruaj nreeg tsis txhob tso rau koj lub xov tooj no. Ces tus mật khẩu thaum twg koj yuav muag pi tawm hab koj yuav chuyển pi tawm no ces koj tus mật khẩu koj mam rov qab los ntaus rau hauv lub màn hình no, mam rov qab los ntaus li no rau. Ces tshwj xeeb kuv hais rau cov tsis tau txawj kov ua lub viv pi na. Ces ua li no no ces yog qhov li cas? Qhov rov qab los qhib daws koj lub viv pi no yog tus mật khẩu daws koj lub viv pi mas koj tam sim tom lub ứng dụng khawb pi tod mas cov pi tod mas nws rov qab los nkag rau nws nyob ntawm no lawm. Ces yog li ntawd kuv hais li no ces kuv tseem hais ntxiv tshaj rau qhov no thiab. Caij nyoog tsis paub yuav zoo li cas ntxiv lawm, tab sis kuv hais rau koj, kuv peb txhua tus paub tias tsis paub thaum twg luag yuav tias ua ntaub ntawv, luag yuav thông báo los yog luag yuav tshaj tawm tuaj tias koj tus tài khoản pi mas zaum no mas koj yuav tau xác minh KYC na. No ces xác minh KYC ces ib yam li xác minh số máy os. Ces yog li ntawd mas thaum twg koj xác minh tau KYC tas lawm no ces koj tus mật khẩu viv pi no mas yog tus uas muaj ib txhiab txhis yuav ciaj los yog zaum no, yuav tau yog zaum no, yuav tsis tau ces yog zaum no no. Yog li ntawd kuv qhia meej hais tias yog koj xác minh tsis tau KYC ib yam li koj xác minh hais tias số máy no ces koj cov viv pi, koj cov pi hauv no mas nws yog yeej yog số không xwb, nws tsis muaj nqis dab tsi hab os hais no na. Ces kuv qhia li rau ntawd koj kuv paub tias txhob siab txias txias, tshwj xeeb kuv hais rau no muaj coob tus pheej noog kuv hab yeej tham tuaj rau kuv hais tias tij laug koj puas paub ne, ces kuv hais tias kuv paub kawg tab sis qhov no yuav siv sij hawm ntev ces kuv tseem khwv rau mus lwm yam kev khwv noj khwv haus, ces kuv tseem tsis muaj sij hawm los teb rau nej txhua tus li no. Yog kuv los nrog koj hab kuv peb tham qhia koj hab kuv peb tej no ne ces kuv tseem tej yam kev khwv noj khwv haus es kuv tseem yuav khwv noj khwv haus no ces qhov no yog ib qhov kev Tsheej Xeeb, yog kuv kev noj kev haus koj xav tau kuv pab koj na tes Tsheej Xeeb mas koj kuj yuav pab kuv mus rau tej lub nyiaj txiag hab. Tes hais meej meej li no kom txhob muaj kev tu siab no. Tes kuv muab hais li no kom yog qhov tseeb qhov yog yog, vim hais tias lub no kuv yeej paub meej hab paub tseeb nim no hais tiag tiag na. Yog koj seev meej los yog peb sawv daws seev meej tau KYC ib yam li seev meej số điện thoại tas tom ntej, kom luag lees paub tias tus tài khoản Pi no seev meej tau KYC giấy tờ tas lawm no ne tes yeej tau nyiaj tiag tiag lawm. Yog li ntawd qhov KYC mas yog dab tsi? KYC mas yog xác minh giấy tờ tùy thân từng quốc gia no mas yog, tes xác minh giấy tờ tùy thân từng nước los yog từng quốc gia. Tes qhov no qhov tseem ceeb, yog koj seev meej tsis tau KYC no tes koj muaj cov Pi no na, txawm koj yuav test thwm li cas los nws yeej test tau. Tab sis thaum koj seev meej tsis tau ntaub ntawv mus rau hauv koj hais tias lub hais tias tài khoản Pi no lawm no ne tes koj cov Pi no koj yuav khawb ntau npaum twg tes koj sau npe los tsis yog li koj ntaub ntawv giấy tờ tùy thân li koj chứng minh nhân dân tes koj seev meej tsis tau ne tes tom qab tes koj hem koj lub tài khoản Pi no tes nws cia pawv tag nws tes nws tsis pub koj kov dab tsi lawm no tes nws tsis muaj qab hau dab tsi rau koj tes txhob nkim sij hawm los kov tej no thiab os. No na, tes koj sau npe yog yog li koj giấy chứng minh nhân dân ne, giấy phép lái xe ne, hộ chiếu ne, căn cước công dân ne, li ntawd no tes hais rau koj paub tias kuv ntseeg li kuv tus kheej mas yeej seev meej tau 100% no na. Tes koj seev meej tau KYC tas lawm no tes li seev meej số điện thoại lawm no tes nws yooj yim. Tes koj yuav thaum ntawd tes luag hais tias peb hệ thống Pi no tes yuav tsis pub khawb miễn phí lawm lauj. Txog caij lub caij nyoog no tes tas lawm no tes luag tsis pub koj khawb lawm no tes luag cia tias ua li ntawd tes peb twb muab tso lub hnab nyiaj blockchain rau ntawm hais tias ncaj nraim rau ntawm lub màn hình hais tias ứng dụng Pi, khai thác Pi lawm no tes sawv daws yeej pom tam sim no twb lub hnab nyiaj twb txawb tsawm ntawd os. Tes lub hnab nyiaj txawb tsawm ntawd tes yog lub hnab nyiaj kuv txiav txim siab kuv ntseeg 100% tias zaum no mas peb kev npau suav yeej muaj tseeb lawm no na. Peb kev npau suav muaj tseeb lawm, tab sis tshwj xeeb yog thaum twg peb lauj nyiaj mas thaum ntawd mas ib qhov kev nyuaj siab tshaj qhov tam sim no hais tias yuav KYC hab os. Yog koj lub xov tooj los yog kuv lub xov tooj yog cov ob peb triệu nyiaj li no xwb mas kuv hais rau koj meej meej tias điện thoại yog cov xab yeeb ob peb triệu nyiaj li no xwb tes koj yuav lauj cov Pi no los ces nws tsis tawm rau tom koj hệ thống hab nws tsis tau tawm rau tom koj lub hais tias blockchain lub hnab nyiaj tes, tes cov no tes zoo nkaus ib cov kev khuab xeeb rau yus xav yus ua los xav ua ua, los ua tsis xav ua ces tsis xav ua no tes tej no cov nkim sij hawm. Tab sis yog koj xav lauj tiag tiag no tes koj yuav tsum tau thov tej tus phooj ywg twg koj mus ntsib los yog mus cuag nws es thov nws pab koj mas koj yuav tsum tau pab nws thiab. Cia nws pab koj no los koj kuj pab me ib ob peb lub Pi los yog plaub tsib triệu nyiaj los yog ob peb triệu nyiaj rau tus pab koj lauj Pi los ua nyiaj txiag rau koj tiag tiag no tes qhov no mas tom ntej mas peb yuav muaj txog cov no. Nim no peb cov Hmoob nkag los ua coob coob hab peb cov Hmoob los ua coob coob kawg li lub Pi no. Tab sis kuv yeej hais ib ob zaug rau hauv YouTube hab ib ob zaug hais tias hab tham lus rau hauv pab pawg ua Pi ntawm peb cov Hmoob xwb na. Tes hais tias yog lub Pi no na, thaum twg lauj tau nyiaj lawm, hais tiag tiag mas kuv lub xov tooj no yeej lauj tsis tau nyiaj na. Yuav lauj tau nyiaj mas yog cov xov tooj li cas? Cov xov tooj mas yuav tsum yog li 8 triệu mus txog 10 triệu, 12 triệu hab mus txog li 14, 15 triệu. Yuav tsum yog iPhone 16 mus txog iPhone 20, iPhone 25, iPhone 30. Tej no mas yog cov no mas yog cov hais tias 15 triệu, 20 triệu mas yog cov điện thoại nws kim tag npaum na. Mas koj tải txhua lub ứng dụng los tso rau hauv koj lub điện thoại tes nws chức năng mas yeej loj heev hab nws chức năng muaj zog heev. Mas nws hệ thống hauv lub hais tias điện thoại mas nws chức năng yeej tsis tav ib yam dab tsi hlo li. No mas koj lauj Pi mas nws yeej tsis muaj ib qhov tsis kev tab kaum rau yus li. No tes qhov no qhov ua tau. Yog koj kuv peb cov điện thoại ob peb triệu li no xwb tes kuv qhia meej qhia tseeb rau koj tias kuv twb yeej tau ua ib zaug li đa cấp los lawm tes kuv yeej pom meej tias cov no koj yuav lauj tau nyiaj mas koj xov tooj hab peb cov xov tooj no cov ob peb triệu nyiaj xwb tes nws yeej tsis khe, nws yeej ua tsis tau hauj lwm li no na. Tes yog li ntawd kuv muab los tham xaus li no hab tham peb los li no kom sawv daws tau paub hab tau npaj. Tshwj xeeb yog qhov tias yuav txog caij li KYC, tes tsis paub tias leej twg tau KYC los kuv tsis tau pom hnov leej twg tham, tab sis yog thaum twg KYC no mas ntshe yuav tag nrho txhua tus li es yuav hệ thống yuav báo tuaj tes nyias yuav tau cài KYC los yuav xác minh KYC. Xác minh KYC mas ib yam li xác minh số điện thoại. Yog nej leej twg tau tias paub lub tias lub ứng dụng khawb nyiaj li lus tiếng Anh hais no yom, lus Meskas hais lub Remitano no tes nej paub tias lub tias Remitano mas nim no mas yeej khawb miễn phí os lub Remitano. Lub Remitano kuv yeej muaj ntev lawm, kuv twb yeej muaj ob xyoos lawm tes lub Remitano tes nim no kuv yeej khawb tes kuv Remitano kuv khawb mas kuv yeej tau ntau heev na, yog thaum twg muag mas kuv yeej tau nyiaj ntau hab. Tes lub Remitano tes kuv mam muab hais meej hlo li no tias yog koj paub xác minh KYC ib yam li xác minh số điện thoại ntawm lub Pi no, no tes koj paub xác minh tom lub tias Remitano tod no tes lub Remitano nws xác minh li cas tes kuv ntseeg tias lub Pi no nws yeej xác minh giấy tờ li lub Remitano tod thiab os. Tes lub tod Remitano tes kuv yeej muaj, kuv twb xác minh kuv ntaub ntawv tag rau hauv lawm tes nim no mas kuv yeej khawb mas ib hnub mas kuv yeej tau tsis yog 24 xwb na mas kuv yeej khawb ib hnub mas 48 gần 50 Renex lawm. Tes kuv lub tias Remitano mas kuv khawb ib hnub mas kuv tau ntau no. Tes yog li ntawd peb muaj dab tsi peb yuav sib tham, peb yuav sib hais tias kuv tsis nkag siab, kuv tsis tau paub txog tej no ne tes kuv vam cia siab tias nej txhob xav yuam kev mus rau cov tshwj xeeb cov nej ob peb tug los yog cov peb kwv tij Hmoob muaj tej tus nej tsis ua ne nej kuj txhob thuam, vim cov no kev khwv noj khwv haus kev tsis yog kev lom zem, tab sis yog muaj tseeb tiag no tes kuj tau ib lub koob lub npe, yog tsis tau no tes kuj yog ib qho tsis zoo uas peb mus yuam kev lawm no xwb na. Tes yog li ntawd kuv muab los tham li no los xaus li no es peb ua yam twg dab tsi no los peb txhob sib thuam txhob sib khav theej, tab sis muaj lo lus kom sib qhia hab lo lus hais tias sib txhawb mus rau kev yam uas peb ua kom yog. Tes kuv los hais li no, vam cia siab peb sib ntsib lwm zaus dua. Nyob zoo nawb.